Sakuri ta ave, kam ta choklem thekthe. Kejui kapong jongne, milo ta rem thekthe. Batai isi ili kachetong-e pho. Lale nang pen e kanghon kachelong. Charnam chiju seng arong ong. Nang pen kaprek kanghon nangne obong. Nang Kardom, neli Chandra Sing Rongpi. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat don aphan kardom nangpajir-iklo. Kardom. Arnivang ta nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpi bom ason thakthaksi pini lethot sitame nanglitum aphan isi prekjak abirta nangkevanpilo. Lake nelitum pini bangso North East Karbi Live studio along kachepapon lake nanglitum maduta chinilo arje kelang penta. Minder the Great. Social media mate Facebook apirthe along ove kimi angbong pen nongnam kachethang klong abangphu pulo tangte Minder the Great ta inut abangphulo. Lasi alangliphan dak kachepapon, alang amen ahokpet amen kopilo ma, alang kacharli ko-an angdeng ma, alang ahem konat ma, lapen alang komantu pensi laheihui aning kehang ma lun kelun punon, lapen alang situation base pen adim langrai pen menmen amat lun pahan chavoivoi pen monit aphan aning parongpro lapuson ta alangli lun kelun thek abangphulo. Lam chot ta kalisi alang abangke penang an prekjak prekjak along sitame lun kepahan cha pensi pini Karbi Anglong anchot kalisi Karbi akhei along abangke nongnam chethang klong inut arisolo, Minder the Great. Aphrangsi Minder the Great aphan North East Karbi Live pen kardom nangpajirlo. Kechengsi ahokpet real name nangli North East Karbi Live kelang aphan chethan ma? Aphrangsi akero pirapiklo, dak neliphan nangchepapon, ne thangta kalidet abang aphan me, nephan aman pen nangchepapon me akero pirapiklo, ladak NE Karbi Live atum aphan me akero pirapiklo. Lapen ke dunthu pini labangso channel kelang abangphutin aphan me neli ahin pen ning angsam pade ning karong akardom pipajirlo, kardom. Lasi kechengsi ne men labangke Minder Kiri, lapen ke akur abangke Killing lo he, Killing Chongkret aru. Piala yo. Lasi ne non dak charlibom abangke Diphu Government College along. Non fourth semester si charlibom. Lalo yo. Nangli rong abang chethan ma? Ne rong abangke Dolamara, Kaziranga. Ladak Diphu mate sabo helo chetlang, Kaziranga side nathu adi, halap pu nathulo. Dolamara. Kaziranga anatthu heloving, dak Diphu arongsopi pen heloving isi rong arlo pen kevang bang kipu ason thakthaksi, akithu alongsi akimi keklang pu ason thakthaksi, bang akhei kapalamthe do mohong atum bukat podum phulphule pu ason thakthaksi, isi rong atok along pen kevang ariso si pini dak Diphu arongsopi along chot kalisi, ilitum Karbi akhei along lapu-an nongnam kachethang klong inut lunsepo, ilitum Minder the Great pu jongsi page along langdam pulo tangte ilitum aphan entertain ver abangphulo. Lapen itum aphan ning oipik ahut, ning dukpik ahut, ning kithi ahut pusitame Minder the Great pu jongsi labangso page along nanglitum humri dam pen jongsi nanglitum langlo pulo tangte nanglitum ning ke-oi sitame avedetji, ning kithi sitame medetji, lapuson abangphusi neli long dolo. Lapen chorolo, alang amen abangke Minder Kiri Killing. Kalang. Killing Chongkret aru pusi pu. Lasi non abangke alangke teke kepha labangso ajakong amontro aso ase kapatam thekne thekthene labangke chinine dolo sitame alang abangke lun kelun abangke thek pame. La guitar kardeng pen monit aphan aning kepangsam thek. Lasi puthot choro thulo. Lasi choro. Kechengsi nangli laheihui ning kehang mate kacharli jasemet abangke isi uniqueness bang keklemkle lason sitame nangli keklem. Ladak anut kaprek ta lunlunlo sitame nangli menmen monit aphan chetonglok pen aning ke-oi, aning keduk alam sitame, ning karong alam sitame akai lamu nangpachethanpo, menmen lun pahan chavorvorpo nangli kelun titi la isi prekjak. Labangso jasemet abangke lun kelun apirthe along abang ta la asapso prekjak asonsi nangkethekdun long lasi. Komantu pensi nangli la kacharlilo ma late kopi kamatha pensi lason asai kedeng ma nangli asapso thanji ma? Mane lasonlo alam abangke, ne ha bhek pen tame hedi, music ning hai, oh. Ako lapen chethan alo pute hem nepei amat ta thekser, alang tame isi aphrang phrang la itum, alangtum arong, ma youth ahut ke alangtum si guitar tame kerot lo pusi nephan nangthan he, hem nepei tame rot pikpik, lapen ke ne tame ahut ahut la Facebook along upload lut, lapen ke penang atum tame share share la nepei a-video abang tame he. Lasonlo, alang pensi nephan abang ke-inspire pon nyalo, lasonlo. Lapu charlidunbom, charlidunbom. Pu ya la he ne bang ta yo. Hala ning hangdunbom pu ya lo. Lalo. Api apo jongsi jalo pulotangte asomar atum ke ano cherongrong cherangrangpo, isi Karbi atum sar palamthe do. Lason thakthaksi api guitar karding mate lun kelun aning kehangpik ajok Minder the Great ta pini dak North East Karbi Live labangso studio along kachophapon angdengsi non dokoklo, lasi isi abangke chorolo lapu-an lun apirthe along pen pusitame Karbi akhei aphan represent un, anong pachethang un, itum akhei aphan angsong rungpon un, rongpon un, lasi nangliphan ta chorolo. Lasi pamo nangli kachepachini along nangli jasemet abangke nangli hem asarpi sarbura lapen nangli rong amen non batai si klardak pen thanthuji ma, athema neli kopi pusi kipu ma pulote, nangli labangso guitar karding lapen lun kelun ke inspire ke nangli pei pen pusi pu, lasi nangli pei amen abangke chinivek nangkokpo pini abangke. Isi abangke chethan damlo pulote, ha angton pen chethan damlo pulote, ne hem nepo atum abangke arong, nepo arong mino abangke Tarapung pu arjulong thai, Tarapung. Arjulong line, Tarapung hapu, arjulong. Tarapung Borpung pu isi an he. Borpung, hala, Tarapung. Oh, hala pu nalo la nepo abangke amahang kethek abangke he. Amat alang abang lun acharli lapu lathu abang amat thoi sang dokok le he. Jaithor along dolo, lapen ke kaprek kaprek dolo, chokohela along dolo, amat aphi abangke la nepo abang ladak bachekrang pulo, amondoli ma arong abang ladak abang nepei pathen lo katak le he, ladak ma, ladak si hem pathir damlo, ya lo yo, amat netum abangke ladak Dolamara mate bachekrang si dak hi dolo, ya lo yo. Anke Dolamara mate la bachekrang abangke isi abang langlo te music pen penang atum kethek abang do. Osomar osomar tame penang an kethek abang do, lun tame ba kaprek kaprek drum punon, music punon kethek abang do. Bon tame kethe keding tame penang atum tame inspire ponpe ba kirung pangtui abangpe laso pusi laso stage si dover le he. Lasi ne abangke alangtum aphan ako ne thangta kalidet abang tame alangtum aphan keparong ponji pu ya abang le he. Ne karong ako music lang nalo pulote music pen ke aning tame parong thek lalo yo. Music can heal us di. Lalo yo music pen yok jirpo jirpi tame lason lo chetong-i ta chetong-i. Ako ne tame music ajoine si pini an ladak labangso achatai along nangkahumri longlok lo labangke lalo yo. Tangte nangli music aputhak jumisen alamthe nangli ning kopisi kamatha ma nangli chepaklang ponlo, lasi non abang karju kangtung abangke music pen isi akhei aphan represent un, isi akhei aphan elongri aphan angsong rungpon unpo alamthe aputhak nangli kopisi pupo? Labang kipu dei kangtung abangke ke-support nalo, che-support seroi di, che-support seroi ri pute, cheplang ple, ako isi abang lang nalo pute, penang penang ana celebrity atum tame alangtum tame lason thaklo, even Justin Bieber pu tame theklongpo, itum tame chinilo, Justin Bieber ta alang ta inut aphrang e thangta kali mati, street along perform abang, pu tame monit atum aning kedok ba ke-support abang ajoine si alang tame non celebrity nangmanlo. Lason thak ili Karbi atum tame lason che-support dolo pute liji ma pusi matha, lapen ne tame ningthe he. Ama che-support bom bom barna mada katur pen long pute obviously lake unvekji pusi matha ibang ta. Minder the Great, alangli akai alamo aputhak ilitum penang an non chini pon longlo. Ilitum ansose chingki chethan pon thunang sitame labangso angbong pen jerso nangli ahin pen la guitar karding pen la North East Karbi Live kelang arat aphan parjuji ma? Ning kehang alun ardeng pen malomso entertain ji ma? Labangso alun ke non along ke hit piklo. Hala akehai Sarthe Rongpi alun. Beng an alun ko he dei. Mane mix nang he. Sakuri ta ave pu alun arjulong thai po. Anuttin tame di. Laso le alun le alun penang beng an la an he dei entertain aphan he. Just trailer pia. Sakuri ta ave, kam ta choklem thekthe, kejui kapong jongne, milo ta rem thekthe. Sakuri ta ave, kam ta choklem thekthe, kejui kapong jongne, milo ta rem thekthe. Isi bang lang nalo pute labangso alun alamthe ning dok pi hangyang. Bisi ke labangso alun ke non loma youth atum asi panong pidamlo. Kalang. Penang a-youth atum sakuri tame ave, lapen jui pongpang atum dopik, kalima lang di, lason lo yo. Lasi nangliphan tame nangrok klok naklo, sakuri ave mati, yo. Jui pongpang, lason ya lo yo, alam abang ke. To choro lo. Choro lo. Alangli jasemet abang ke, lun kelun pen pusitame isi akhei aphan isi awareness manu. Laso angthek ason pen pensi sakuri ta ave pu alamthe, labangso alunjir, Sarthe Rongpi kelun alunjir si alangli ahin pen pusitame jumisen pen isi nangparju ponlo. Lapen chingki chethan thu ingtungpik lang, sitame Nangli guitar kardeng non het jong malomso la nangkeparju arju dordedet asonsi do. Lasi North East Karbi Live kelang arat atum ta neli ning kethe, neli kamatha abang ke nanglitum ta arju dordelang tahai. Lasi puthot nangli ning kedok alunjir esang nangparju thuji ma? To. Acha, labangso alun abang ke ne ning do-o hangyang. Akehai Chingbai Tisso alun si lunpo. Mane labangso alun lo ma youth mane me ako relate o laso alun ta he. Dhorom ajun-e pen jok chekang dak ta lason ta dodolo. Lasi laso alun ne nangparjupo. Alun ke thek-o he. Pon me charli ponnang, arju ponnang. Batai sili kachetong po, lale nangpele kanghon kachelong. Batai sili kachetong po, lale nangpele kanghon kachelong. Charnam chiju seng arong, nang pen kaprek kanghon nangne-obom, nangsi ekanghon nangdinglo. Ne seng kareng lo bom ne kedo, sikur pen honghari chetonte atomo. Chingbar ke kalilo nang ke sikur ajangso, munthi pamele do kanghon lo rengso. Gunja chokli le nang pasang marpo rengso. Ne kerang cholo. Ya, lapulo. Alam ke, alam the abang ning ojin. Langlo pute he. Kosonlo pu ho, dhorom jun-e pen jok chekang nang dak, tum nang dopiklo, lapen theklongpiklo. Lalo. Lasi ding kachehang along pulo tangte dak dhorom aman pen, amen pen, kapathe pen, jongsi kachinghon anta chekak dak pulo tangte lake ladak archik krung alamthe matha dam meme lasi isi a-message abang ke ilitum pon nangji. Jasemet abang ke non malom la so-arlo atum punon sopinso atum non mena adhorom. Nang ne dhorom nangdunde pulo tangte nangphan ke hemtun kroikre, lapuson penang an ove kimi atum along kachethan do. Lapen okorjang ahin pusitame, risomar ahin sitame labangso penang an kachetong dokok titi. Lasi dhorom aphan kapathe pen kachinghon jongsi, kachinghon ahonjeng jongsi pedakpet pulo tangte laso akanghon ko-ansi ardi kedo kanghon ma labang ke nanglitum le munthi khurnon. To chorolo labangso alunjir. Ereng angmi thursom an lapuson ase kajumi lapen alangli labangso ase kelun thek kapajume thek lapu-an chot ta kalisi methang guitar kardeng pensi lun ta nangkeparjupon lapen guitar ta ardengbom labang ke si nanglilong kethek kedo ajoinelo Arnam ahirjume pusi ilitum hokpon nangpo chorolo. Lapen langdam thunang penang an apor ahut la osomar atum aphan ta nanglihin pen lun kelun kejapon ason pen pen kethekpon long do. Lahai osomar atum aphan kopi akemang tanglo latum aphan menmen chetonglok pensi klemdet ma mate alangtum aphan ta nanghin pen asapso music ahin aning kerungpon ning kehanglo ma lapen isi abang ke langdam nang. Osomar atum ta penang an la inut banghini atum abang ke lun thek soisai asonsi thekpon longlo lapen social media along penang chethanglo. Lasi kopisi puji laso aputhak. Lalo non nedak Diphu si do pulo he. Rong le damlo pute hala netum arong osomar la klimsomar atum abang le he. Nele rong kedam jetijan kedamlo pute nelonglo vang vang kaita. Lun kelun pen danglok he. Lun kelun lapen ke ahut pen ahut ne kedam chingne chingni po netum ke ako picnic rong damte picnic le chodam ver ti mati di. Rong damte osomar pen jui dam linpo picnic chodampo kedam an kimung tang ho. Hapu ke rong a-life ta domesen mati. Ekdom langroi langjeng dopo ekdom an sumung dam pen danglok lun kelun ekdom sonsi ning keparong lo netum abang he. Ako osomar ta ning dok-o mane penang atum do lapen don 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 dang osomar don dam penang dong thek thek alangtum la guitar lason ardeng te klek preklek hala asu ukulele pada do ho latum lason ta rot thek sar osomar he. Lalo jo lasi ne alangtum aphan abangke mo, mane courage pado nangpi stage lo, mo alangtum me mo lapen jok inut mesen ba thikser nangman tahai. Position pen, lasi ne kemang dam abangke non bihek pen le courage pidunde pute mo kethe ke un-e tahai. Pu alam le lasi non pen courage pado nang pusi ne tame ko keja ponlo, ne thang thekre abang tame lalo jo. Hala isi sar palamthe ason do, ba ili tame chinilo mati di. Thengpi ke bihek pensi bakeng dun-i di. Kalang. Kethe bakeng un-e puson he. Lasi mo non pen le courage padunpe te mo aphi kedo avedet tahai pu alam lasi ne abangke. Lasi chethan pon nang ma un-an pu chimung ma nang thekthe ason lapu chethan pon nang chimung pon nang charli pon pen nangpi abang le he ne abangke. Ning cheparong pon seroi nang biat lo jo. Alam abangke. Choropiklo, Minder the Great, laso a-meaning, labangso alamthe ajor jongsi ilitum langdam pulo tangte nangli kipu a-ot, lapen nangli keklem a-ot pen, nangli page along nangli men kachibi, Minder the Great pu. Laso pen, penang an Aklong Dongsa pen jongsi munthi dam langdam pulo tangte chetonpiklo athema, nangli methang lun kelun kethek pen nangli isi angdeng an kachepaleji aphan kabor-i chot kalisi. Nangli methang pen la o klimsomar atum aphan ta nangli ari ot dongsi alangtum aphan ta kapachethang lapen angsong kedung ponji aphan kabor-i, lahenlo Minder the Great pu amen kachelong-in pu abangke neli kipu dam kangtung lasi chorolo. Lapen itum chingki thuthu sinang, eson soni alam neli alang pen chingkiji aphan bor-i ponpo. Sitame non abang, jasemet abangke nangliphan abangke la lun kelun lapen guitar kardeng aputhaksi monit atum aning nangliphan nang support lo, aning nangchingsampiklo. Lapen isi thekthulong lang neli, nangli hala social media along pen nang kachethang do, nangli drum ta kithip palang mit jot anpin neli laso hor labangke ove kimi atum along abang la drum kithip hedi, kethek atum aphai jumpik ingarpik, jongsi chelakha damlo tangte irimun jong along masi dokokji. Lasi laso angbong pen drum kithip lahei nangli kopipilo music ahin kethek la sapso North East Karbi Live kelang arat aphan thanji ma? Oh, kethek o pu kali he, bonta me emethang dor chip thangke thek thai si ke-ong. Ya bang lo. La thanji ma sapso kopipi ahin ma non son guitar, drum tho lapu kopipi ahin tong asap sap vet ma nangli kethek ba ke practice pusitame di. Mane thanlo pute emetha chipin dak rang nak le he. Anta isi bang langlo pute arnam hirjume. Kalang lo. Ba po pai atum hirjume, ba rat monit atum korte ingjir atum, jirpo jirpi atum hirjume pensi penang ta meli dunlo. Lalo mo pen than sonlo, emethang thekdet abangke do isi hini thom lahei di la music along dor chip abangke thek thek. Lapen ne bisi ke, ini ke drum si thip he. Drum ta thip-o, lapen ne drum ta me ne page do, Minder on Drums pu hala abangke. Drum ada di hala ke, just hadak ke lapu cheng ke thip apot loklo dak ke kaprek avelo. Hadak abangke halaso page tong abangke Minder on Drums abangke just drum ke thip a-video lo, pu ya la ya. Lasi drum ta sap sap thek, lapen ke la keyboard ta sap sap thek, lapen ke la koson lo, la bass guitar pu ta do mati ho. La bass he, lahai ta sap sap thek murik murak, pu ya la ya. Methang dor chip aphan. Non ne kecharli kangtung thu abangke ako dothulang, violin abang thekthu nanglang. Violin tangho ba ako la methang Karbi pu la kumdengdong tangho. Kumdengdong, traditional. Oh, lahai thek lote, ano se lima bodang sa meme. Kalang, kalang. Charli nanglang pulo matha abang. Ahok lo, itum western pen a-music sitame ilitum thekvek nangpo non akai ke. Sitame laso akethek along jongsi methang traditional, methang jongsi hakuku Karbi atum kethip ketheng ason dopik chang la chengburuk toho, kumdengdong toho, chengkumbang toho. Lahai jongsi non ove kimi atum jongsi la music through pen jongsi angsong pon pulo tangte mo. National, international along jongsi lahai ilitum present un thek pulo tangte lake itum mo society aphan chot kalisi akhei aphan lake ale thepik long ponpo. Lasi chingki chethan pon thulo nang alang aphan kaike ketheklong la jasemet abangke la chosma pusi pupo. Aki ke-en, la isi a-fashion, la isi lasi laso aputhak tangte arjuji lapen laso pinso atum abangke achu chepading atum abangke aphai jumpik. Lasi laso angbong pen alang ta inutlo. Sitame chu kachepading ke aning dingpik atumsi chu chepading thekchotpo lasi. Ko-ansi ning ding nangji ma lapen ko-ansi alang kachelami ma laso aputhak chingki chethan nang sitame puthot. La chingki damde aphrang puthot lunjir esang le alang pen ning kedok alunjir ilitum aphan nangparju pon lonang. Lun di? Kalang. Tangte ne labangso alun abangke non dak masi pangchongpo pu ya la he, mane alamthe pitong vang pone ne phulong chini dalo. Bonta me lasi lun le aphrang ne isi lapu akai aphan karju do. Mane lalo he. Laso alun along kopi alamthe lo pali pon nangpo. Labang than tha. Kalang di. La jasemet non malom ove kimi atum Ning kachehang, ning kachedok, kepathe ajoine. Lo kacharli ahin abangke, pangve krang. Kapangve krang titi do, la isi lo. Lapen hini abangke, rong pen api apot atum abangke dak kacharli amen pensi nangtoipo. Asap dip hoiji la neli kipudam abang hedi. Kalang. Amatsi Diphu arongsopi along nangdolo pulo tangte, kadokave aphan neli pupe, ning oi nangne, komane aphansi neli kejongklok lapu kali. Sitame, ajahak atum abangke rong pen vangpo, dak town along room nangdopo, amatsi bhari arleng kethe chitinkok titi. Lasi, laso environment dokok dak Diphu arongsopi along kejap, lasi kacharli ahin abang kapaphidokok lasi. Lapen asapso ove kimi atum aphan la, jasemet riso ejang chingki atum aphan nangli advice lo isi awareness aphan. Di? Lalo. Tangte, lason lo, alamthe abangke pamo lapu kehai nangthanlo mati di. Lasi ne abangke alang alamthe ateng ke lunlelo, mane asap edit dun phrui, pi hai. Di, lasi alamthe abang pitong ni phurlo abang pone, chinidetlo, patame pangcheng pon nang lun pon nang. Dei. Pini arni 17 June arni. Pini arni 17 Saturday arni. Nanglisi nephan nangchophasi lamthe hini chingvai chingsaisi netum banghini lamthe chepachoisi chethansi isi hini nanglisi ahokpet alam chethan nang chimung nang korte ingjira akehai alang pen pusi lo kecharli pathe masi. Bonta non theklong Karbi Anglong angkang along ning kachedok cheha atum non nangkejap atan kethe ning kachedok atan kethe pen ajo kecharli pangve krang. Ning chetok ripupe apor ajat ta do. Bonta me lo charli tha ajat ta apor do. Lapen ke pamo lapu akhai pudanglo, Diphu along. Penang an korte ingjir atum room kedo pen penang an arleng kethe ason mandet atum ta do pu. Ahokpet alam ning che-oi nangne chepakengsi keme ahokpet alam de. Ning oi ri nangpudet apot de. Bonta penang atum Diphu rongsopi along kedo arleng kethe chitingkok alamthe. Itum tame chinilo de. Lapen inut pen tame arjulonglo de. Emek hini pen tame itum thekdun longlo de. Bonta apor dolang itum chepakengji aphan de. Methang kemesenji akai along methang le chepakeng ponpete nangpakeng abang ave. Lalo, mane methang life ke methang le chepakeng ponpe, kechokche adim chini pen chepakeng ponpe pute lake cheplang pulo. Kechokche adim do pute methang chepakeng pon nangpo. Ako chepakeng pon thekthe pute lake lapusi jutkokpo, sumne ke lalo yo, alam ke. Choropiklo. Alangphan isi ala ajor alamthe alang nangkarju pen neli kipi pen isi alamthe pamo alunjir along neli kerepdun. Jasemet abangke ning chedokri pu nangpupe sitame dak arta alam do. Lapen kacharli aphansi itum priority pinangji. Labangso alamthe dak kapilutpon chumepik. Lapen, choro lo, la-an chot ta kalisi kepajutsi abangke itum ahok lo. Dak itum Diphu arongsopi le donon, Guwahati arongsopi le charli non, Delhi along le charli damnon. Nangli hala dak charli damlonglo, rong pen vangpo amatsi lake arleng kethe kali. Nangli jongsi mesen angdeng nangli APSC, UPSC punon, doctor, engineer, mesen mesen angdeng jongsi kacharli kachepa-un pulo tangte halasi nangliphan arleng kethe pu nanghokji. Nangli methang chehok nangne, lake bang rat atumsi nanglitum aphan akeme kechok, akeme arleng lo, lata inut arleng mesen abang pulo pu nanghokji. Lasi laso aputhak pen isi awareness aphan lake komane aphan nelitum kipusi lapu ta kali, ning che-oi nangne, alangli ahin pen ta laso alamthe ako kipupon thu ta neli ning rochoplo, ning che-oi nangne pu. Dak ilitum mane aphan ning che-oi nangpo aphan kali, lapen nelitum dak isi awareness kevan ke lake nelitum banghini pen ali kali, lake ali ke ilitum longrapet ilitum society aphan, lasi chorokpiklo, lasi non ilitum aphan ke lun nangparjulo, labangso lun isi kamunthi mate alang isi prekjak ajakong abang lalo, menmen amat lun aphan chavoivoi pen isi te-ot pi pen lun nangkeparju thek lake abangphutin along laso ajakong ave. Sitame the Minder the Great la along pi apotsi the Great pu award abang kedodun kok ma pulo tangte lahenlo, the Great pu a-meaning ke lahenlo. Lasi chorolo, lasi kepajutji aphrang aphrang alangphan komane abangphu chining tungduk thai, alang penang an la kala chasma, lapen la chu kiding aphuthak la jasemet abang achu kechepading kopi apot ma, mate nangli chu kiding tong ning kedok ma lapen penang an chu sitame chelami nangkok titi lapu penang so-arlo atum ason habit ke ave, oso ko pen ke sitame la kopi akemang pen ma, kopine la kachelami akasiksak do ma ave ma, mate kopine ason nangli kemang pen la chun chetik ke ne chu chingtip te lapuson tong nangli akemang kedo mathanji ma? To interesting question lo. Penang atum nephan arju be labangso achu alam he. Lalo mane ning arong lo, lason question ako puthot mek pang dak question arju thupo. Jo. Lalo ne bihek pen ta, bihek mane school life pen ta chu ding abang ke ar-ipik hang ya. Lapu jirpo atum chiniji. Ako ne ke halaso pen ta tam longpik chu abang he. Oh, chu abang ke tam tu ke, oh, long ke longpik pilo. Nephan ke nangpu ta nangpupiklo, teacher ta he. Oh, lasi ne tame pudunlo. Ini ke langdunlo pute, ichu abang ke lake thangta matter te, ichu ding ta lo charli loss det pu lapu ta kali. Ako ichu along ke thangta phan nangpadon dei mati. Isi ning kehang abang ne abang lalo. Music mane inspire pen yal hadi yo. Kaprek kaprek ne favorite drummer tame do Mike Portnoy, alang ke achu ta ding ho, lang ta langme hong yang. Ekdom drum thip chelongpik yang ta achu ding ekdom pangjar hai hadi langmesen pi yal yo. Mane ta ning hangdet pi yal. Monit abang ke ka-inspire abang do ni mati. Kalang. Di. Ka-inspire abang do ni, lason la he. Nephan ta lang abang personally ke tong te lang he, bata video kelang pen, ining dok chop yal he, ma ichu ding lo. Mat he penang an nephan ta men arjuju. Lalo ako nang kosonsi nang, an keding kosonsi nang kache-care theklo. Kosonsi nang dom lason lo, lapu lo, laben lo, pu an arjupiklo penang atum he. Lasi, ichu keding lang lalo pute, ne dolom ke kasi, kapha ok keding ke siksak ke siksak hui. Asap siksak che. Bonta me, ining kehang, koson lo ho, ining hang le de bang ta, ining hangsap atumsi chechak unchot. Ne bang pu bang ke he. Aning hangsap atumsi chechak ta chechak unchot. Ako aning kehangsap, aning isi daha atumsi a-life tame success chot. Le bang la chu ding ke success na bang si bang pu he. Le tame isi ning ding do ajoine si chu ding ke ding long phoi cholo mati de. Nele ekdom ining ding di pusong te chingtip et pu hu. Nonke isi bang, nonke ke success angdeng nong mati lake chu ding long lok he. Lason saksi mandi jongsi lo kacharli tame kone pata ning hangsap jo, lason lo jo. Aning hangsap si puton te chun ta chunche mati jat kam ta. Kalang, kalang. Aning kehang bang do ni. Ako ning hanghe pute lo kacharli tame ning hanghe pute ghonta 4 ghonta pole ingni det ta thekthelo lake. Di, kalang. Lasi ning kehang do ni, ning kehang pen charlilo pute thek ta thek joike. Ako ning kehang pen jongsi klemlo damlo pute ke-un-e ason thangta ave. Kalang. Kethe an ke arnam along chodom bom po he. Chodom bom nangpo, bidi gan chehang pon bom nangpo, lalo jo. Lason lo. Choro lo. Mindar kiri kiling ta inut aning dingpik ariso pu abang ke lata isi angthek kosonsi isi alang dak experience pen, alangli aning arlo alamthe pen non chethan pen itum nep pon longlo, lasi choro lo. Nangliphan karju thu kangtung. Nangli ke non fourth sem college si charlibom. Nangli Diphu Government College si charlibom. Kalang, kadi. Kalang. Nangli ke penang chethangpiklo nangli la jasemet abang ke social media along ke nangliphan nangkechinine abang ke jumpiklo. Nangkechini abang si ke-onglo. Lason apor ahut nangli college kedunlo tangte jirpi jirpo atum abangphutin ta nangchini-et titi pu labangso isi ning karong mane ke nangchepachini, ko mane ke nang labangso aphuthak nangphan akiru nangkipi, lapuson apor ahut nangli feelings kosonlo, ko-an ning arong titilo? Ning aronglo labang ke. Ning aronglo. Athema neli tame isi abang lang te methang kethekpo kalilo he. Alangtum support pen. Alangtum a-video kelanglo he. Alangtum si ne video langle pute nangchinilo mati. Kalang. Isi abang ke. Alangtum masi choro kangtung pu abang lo ke. Alangtum kelang pen apotsi alangtum tame nephan tame chinilo. Lalo yo. Alam abang ke. La ning aronglo he. Lalo yo. Lahailo alam abang ke. Ilitum Mendar Kiri Kiling akai alam aphuthak penang an asap sap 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 pen ilitum chingki chethan pen non ilitum arjupon longlo. Lasi inut monit akai alam ke lake malomso kangni pensi ka-angton chethan-etji pu abang ke undamde. Lasi alangphan kaprek apor keme ahut nelitum kachopha padoponji. Pini labangso chihut chiput aja mek mate alang pen chingki chethan abang ke nelitum ingtonponpo sitame ingtonponpe aphrang North East Karbi Live kelang arat atum chonghong phrong asonsi dolang non ta, nangli ahin pen isi jumisen alun, ning kedok alun nangli, la lun kinun alamthe aphuthak neli puthot nangliphan karju kangtung, nangli Karbi alun si lun chot ma mate kaprek Hindi, English lapuson ta kaprek alun ta nangli practice do kacharli do ma? Oh, ne lapulo charli thailo, la metal kota bubu, metal rock ta ho, ba kaprek kaprek, even rap ta ning dokpiklo ne. Rap ta he, hala hem nepei ta sabo soi soi mati. Lam soi thekser mati lata, hem nepei ta he. Rock pen metal lo he. Asap sap parjuji ma? Rock pen metal he. Rock metal hadi. La. Rock abang si lunpo, Sweet Child O' Mine pu laso alun hadi. Laso alun ning dopo ne ta. Latum alun ke Guns N' Roses pu. She got a smile that seems to me reminding of childhood memories, where everything was the freshest, the bright blue sky. Now and then when I see your face, it takes me away to that special place that it will turn to love. I probably break down and cry. Whoa, sweet child of mine. Oh, sweet child of mine. So, mane beng beng le he. Kalang, kalang, ke choro pik metal lo. Bang le kaprek lo. La alun ta rock lo lapen alang kelun abang ta rock o asonsi kethek ponnon dolo choro lo lapen metal abang, metal pu la kopi aphansi kipu dam ma asap so thanji ma? Metal pu abang ke asap la ase dam hedi. Kaprek style abang lo pu abang ke. Kangrong pu ya. Kangrong. Ale. Dui sini ala kai Emerging Crew. Damasar ahut. Akai CM itum Karbi Anglong CM ta do ahut. Lasi drum thim mati. Amat ne abang. Kelun abang ke nangli si kelun. Kali ne abang ke star abang si kepalunji pu ketoi abang lo. Oh. Ala. Akai la itum la CM he. La aphan to lo, "Desor, metal un," pulo mati. Ala ta lun hu, oh, lun hu ide la abang. Metal atum nang kaprek. Metal atum ta do he Karbi Anglong a band penang atum do. Anta ne abang ke thek thek oi he mate ning do pi abang. Kalang, kalang. Lalo. Mate ini abang ke basic lo he. The doctor say, "Ya ladder, ya life is a fight, a lot of free time." Karbi Anglong attack tu, aklar velang, pachingthur lonang, any Karbi life, around, long live. Long live, pialo lagi. Choro lo. Jumisen pen metel alun sitame nangkeparju apot, sitame ilitum nonke kangtonji angdeng si dolo, dak nangli ta sai apor alam ardi, apor alam do, lasi kepajutsi abang nangli lun kelun, Karbi alun ta chok, Hindi alun ta chok. Karbi alun ma Hindi ma nangli isi pamo melodious ason isi arjumesen nangli ning kedok alun kepajutsi nangparju kima. Oh, tangte. Labangke ne labangke ne methang kabonda alun si lundetpo. Mane alun ma he. Anta ne release lang he. Mane ne tame tangka churi bom lang, laso alun ne pining alom release po pusi mathalo he, matha abangke jongsi tangka cheton chite piala he. Labangso alun lake love song, romantic song he. Like, laso alun ke ne matha dam ke based on true story lo. Inut amonit a-story pen ke-enam si ne pangchong ba kabonda piala he. Alun lamthe abang lason lo. Mo nangning che-oji, nangliphan nangchingki kesi. Anut kaprek aphan seng chohang pu nang arjulo nanglam ne. Nangliphan nangchingthui nangne, nangliphan nangchobai nangne. Ne chinila nangchongthui akanghon de. Mo nangning che-oji, nangliphan nangchingki kesi. Anut kaprek aphan seng chohang pu nang arjulo nanglam ne. Nangliphan nangchingthui nangne, nangliphan nangchobai nangne. Ne chinila nangchongthui akanghon de. Ne non kosonsi dothekji non. Nangli abete ne kai ne kosonsi doji bom. Aphrang pen nangchethan asonte, ne lason aphan nangne. Bonta nangliphan chongthui akanghon si pajutne. Mo nangning che-oji, nangliphan nangchingki kesi. Anut kaprek aphan seng chohang pu nang arjulo nanglam ne. Nangliphan nangchingthui nangne, nangliphan nangchobai nangne. Ne chinila nangchongthui akanghon ne. Lalo. Mindar the Great ason inut talented ariso aphan ke maduta chongthui nangne. Kuli. Jongsi lapuson alam aphan ko mane kamatha dokok pini chepanang sai sai alam. Lalo, lalo, lalo. Dokok pusitame chongthui nangne, kopi apot ma pulo tangte monit aphan ke kachingki chethan pen ta chini, alang inut aning ding-o lapen music ahin aning hangpik ariso lo lapen arta jumhek pen pusitame music pen ajoine alang pirthe adang mate non itum Karbi akhei along nongnam chethang plong inut abangphu lo. Lasi lapuson alunjir nangli kepaklang ponji aphan nangli kachesik bom pu non nangli chethanlo. Lasi komatne jongsi labangso chihut chiput kelang pen jongsi alangliphan kacherapdunji ning kehang abangphu, ning keme abangphu jongsi do pulo tangte cherapdun tame athema itum jongsi methang talented mate kethek atum aphan jongsi angsong rung ponpe, kethek la dihin ahin pusitame, jongsi avarsai mesen atum jongsi talented abangphu atum aphan jongsi ari ot pon dong pen, ari kan ot pon dong pen jongsi angsong rung ponpe te komatsi ilitum cherap jenang. Lasi Karbi tangte Karbi pu kachipulo ke. Lasi alangliphan sitame ansose aphrang kepaphrang dun thekji lapen itum Karbi Anglong chot kali, Karbi akhei along anchot kali si national, international along ilitum isi akemang do nangji, ilitum haladak chepale dun pensi Mindar the Great komatlo tangte inut Karbi ariso, kona pensi belong lo tangte Karbi Anglong pen, laso itum akhei aphan represent longji aphansi Arnam along ahirjume hangpi ponlo. Lapen alang sai dusuri angbong pen pusitame, nelitum North East Karbi Live pen kachopha ateng pen alangli nelitum jumhek apor pen kachopha pusitame alangli nelitum aphan mesen response nangpi lapen apor nangkachipi sitame nelitum churulo. Lapen kevangjilang ahut ansose music ahin anchot kali si kacharli ahin sitame, Mindar Kiri Kiling kapaphrang dun thekji aphan ta hirjume hangsi pini chihut chiput abang la-ansi ington ponkokpo. Lapen kecheng pen kejut North East Karbi Live kelang arat sitame nanglitum nangkelang dun lapen kaiketa nanglitum nelitum aphan North East Karbi Live aphan ning kachethe lapen ho-or nangkepidun ver apot nanglitum do-an aphan sitame kurvangthu pajirsi pini labangso chihut chiput abang ington pon-ikoklo, kardom.